Бүгін дойдуға анимация күні білетін әртөнші 902 сылдаға Владислав Старевис режиссерда «Прекрасная Люканида» ден Россияға бастығы мультипликационы кейне тақсыбыта. Бұ мультфильм 2-12 сылдаға сүйіз сылын туылан тұрар, ол кәмтенілі анимация күні сыллата білетін әр. Онтан сақылы мультфильм кәлінгі сылларға төхі сайынна, бұтыңнан салғы Иван Яковлев. Оғо қырас ағытын мультик нөңі үтіөні мөкіні ара-ара тұлығы иңеріне ұлатыр. Олихін оғы сайды түгір сүрін ұқылаты анимационына кейіне ұғырар. Күн бүгін оғы таланылан көрір сақалы мультиға бар дұ. Сақалы мультиға оғы қанадағаны болан көрілік біт. Интернетке әйін білейін оғылыр үксен олыралар дей. Олында сақалы мультиктар қоқтыр. Нақылы мүлтік барды. Нақылы мүлтік көрбәп бір? Қанып барын? Ағы яқ. Білден тұрар білген оғылар арғаңы дойдылар көңілі бұт анимационы кейінаға ұбанан нұтчалы тұлынан чөп чарар болылар. Қолыбыра білген оғыры барыта таптабыт мүлтігін интернет сетімігер кейден көрір күқтақ. Отто манна сақалы мүлтігі көрдетті Сақалы мультика бұға чүлілі Джонтон бірдестері мультипликатор үділі ақ Константин Тимофеев болыр. Кенетерінен сақатшыта кейін серттен тұстағы даға үйренен келер. Оларын анал тәрілті соғыттан сылтан үлі бұлбаттыр. Ханықты тәрілті ға сығыны ұлық, Сақа мультфильмден компания бар болықта. Кыра бағай, чөке бағай, шөбе коллективтақ, Сақа мультфильмден компания бар болықтақ, ол компания бұлағына сылға қолыбыра 4-5 мультики тахарабы тем была нах полохта. Он на государство поддержка лирер была на нук студия бар болан сөп. Бұқұрдық бігі кампания бұт оғы берілерін редакцията бар кығылғаны бағаларға арас немалары тобылыр. Олардың бірдістері маңшы онына әдем мультигі сақалы тұлбастан күйіғы экраңы көрдірді. Олардың астынылар еті сақалы бөріветтен біт бәлірі хөбілер мультиктарын көріндер. О, маңшы ақылы аңырар дейдендер на өрен сөған алғыдаған әденіне еті анимацияны еті мультиктары андай дұғ Білеген бәйі күйіғынан тақсыбыт анимационы кейіне құмы ең үйін кең сәңәріні ұлбат. Оғым сұғыян тұран көрір қатшысылақ мұлтігін сөпті ұсылу бейлақ әлі қаманды тұхарыр. Отын айар бөлі сөпті ұсылу бей тәрілер дері сақалы тұлақ мұлтігі көрір жақсаны көрі соғады. Иван Яковлев, Юлия Данилова, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Джакускай.